amatin miao tigep ni ka dictation like ba romna ni bage no ni yoto no bobagran bage tong tipra motha no motha lo ke tam wan suga mate ba kesi nai ba tam mon suga abno tui ngakai jeng bubagra to phaino tongo bubagra wan sugnai plus jeng je samung khaibo tini bai thoni kok ke abu hai jeta bubagra ni je wan suk mungno bini bukuk tui saklai riawi jeng bai jeng saklai nele musungya ar plus tabuk angor tik je sana musung mani ngakai actually a boro rokno tui ngakai angka se kise ignore khai ke si sa khani mate kai tangi ke bonu jesuk bini mungu jesuk salai nai jesuk ti salai nai asuk no bo debo hirusi khanai ambagai je khlaine kes khlaine rok belekena hambai personally khlai dongo tamo hangai tipra motha ni ingai jeng tabuk bo maharas no okok saya ko sung bo wan suk laya ko personally ke bo khlai dongo borok birudde boya beleka ham personally khlai dongo ro nengan bo jotono personally khlai ne musung khai personal motha bai khai khlai bo manu kes hambai Haya. Haiman jok fenai joto media ramo pulano sanja kaham te chini te prahasin joto lukrogno sing tirprani ngai joto na khakaham te hamjang mo punya fre jengtini norma kaisa khatung mani ko kasanani narang basang fakya tipra motha ngai bobagra ngai jeng tipra motha ngai Bubagrabai twiduljak ataring sini anti CAA tai energy demand khaye sara Tipra joto shiklaro ohan hamza tungai ro tai Tipra motha twidul tungai ro kaisa bike rally narjakha o rally ni bisingtei jeng joto chini Tipra hasin lukorongno singomano jeng message na thangi tango jeng Tipra ni bisingtei bobagran bisingtei bobagran twidul ma bai jeng joto thanjangai jeng baskango thanjan mari tubunan bagai tai CA no jeng selangai jeng oreliwo jeng kokosan jeng phangnai aba joto kami absen borno jeng thang jeng kokpini nai awan bagai jeng kaisa bike rally kotor manarkha jeng 200 ta bike jeng daily no jeng joto jaga thang jeng kokpinai puila chennai khomulung motor stand simi 8 tariko 11 ta jorawo chini bubagra phai jengno puila sakang flag off khlaipinai abani logi no jeng chengiri nai continuously chini rally puilang simi jeng khomulung simi chengi thangai chini road map sanamjak tango jeng joto amsen thanga jeng chini lukorong jeng bujobine Tipra tamni baga asakha tei jeng NTCA no kha doi funo jeng tei energy demand khai jeng obon kokpini nai awan baga jeng joto Tipra sarno chi Tipra hasini joto lukorong obon koinai logri manai rogno jeng khabelang sogo te logri mai angai nago asugui tongnai ronobo narok phaimia jorimi phano narok chini bagai joto suriwi tongdi tamni ke jeng no suriman bisingtibo jeng phanmanai jeng o rally no jeng success kheman abo hanga jeng road map sanamjang kai atangsim jeng hangkai jeng 25 tariko jeng paithaknai joto amse guribai paithagum ge jeng mandai phai jeng last program jeng aro khaibai jeng poilan chimi thangnai jeng road map tango poilan chimi jeng khomlung chimi thangai khomlung takarjala jompoiti guria koi chorilam golagati tai awan pore hingkai bagma killa engki thanglai jeng Udaipur Amarpur Sabarmati guria go jeng paithang de poila dikhai awan pore hingkai jeng ompidi phai guri boi Telemura Mungia te Asrambari Ramchandrghat Simna tarpor Patni ke guria go jeng paithang ge jeng mandai phai jeng salvasir ngajina bo Atang sini bojis atang sini 26 tarik jara 26 tarik ke bagi itu bagi itu 26 tarik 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 26
nangbe sa Belai hambai kini puila chini oroje phainai news media rok nabo chini Tipra dofani ingri je kok awai mungjaga wa normi chuba su kobang ma tongo abon bagi norna puila hambai ro tai chini bebaga Tripura ha ganangai chini Tipra dofani chini Tipra sarok nabo sung hamjak mungya pharma bisingtui chini beskango 8 tarik thajing chini takuk suhel saka sung chini Bubagrani chapma tai Bubagrani hamjakma tai Bubagrani naharmung di bisingtui je kaisa Tipra ani motha songsosak mani total abo non political non religious plus non profitable aboni bagai sung tabuk Tripura ha ganangai obno tabuk sikla ro rono ti je kaisa baigri liklanya thango ajaga normo jotno no lamsobo tai normo khabai khubai koyo chini takuk suhel saka thajingo je logiri mannai logiri uichuba suklaidi tai surima bisingtui je chuba sukhai manai borok jani ja mothaw tongbai je jani ja kaidor ishor bhagwan no surilai tonglai jadi prarthana khlai tonglai jadi tambagi ngantai ar obon bisingtang te kisa koina musungo ja areliu logi rinai ro borok no kisa mosangma bisingtui kisa disiplin ni bisingtui jeng kaham perengke tanglainani tai athangma jaga jotno kaisa light wedding tikhai belekeno sanai tambagi ngantai hor sal jeng kabangma jaga tongnani nangan janani nangan abon bagi light wedding tubi phele jadi tai jeng thangnai jeng kising jenggo thangnai bodol logo kaisa bai kaisa jahate kheklaya dei khei sungku skema thanglai tai okra sakra rok je jani ja area o tongo jeng route map Facebook rogo rijak tongo biang bo koi tarigo bufur thangnai norok naina di nuknai nukhai je jani ja area habai puru je aroni sikla tongnai rok sikli tongnai rok tai okra sakra rok kebo bai thangtei kebo unglok tei khei normni chuba su rinani bagi normno khabai khubai jeng Tipra mothani ingei normno koijau kai aboni yagulono ang ojagani bisingo tesa kok kesana musungo bebak hayung ni sini Tipra dofani Tipra sarno bo ojaga sung total non political non religious thangni tongo abon bagi je political ni issue no tui ba abno wan chuglai kaisa bai kaisa kha hamia nani kokya chini je thangnai bodol lokno bang koinai jahate khuk hamia kaisa bai kaisa yasi sulai mani kaisa bai kaisa jeng majra belai mani abno thagai jeng chini dofani chini society ni je samung kaham no beskango awa yei telangnani beskango abno tebo kusugo telangnani bagai jeng jotno no saitoknai tai je tongsoknai rokno bahaino jesa party phanong thung kesak kekrang kormo kufur jesa phanong thung jeng keboni birudde nongkhoya jeng chini Tipra dofani thanjani bagai plus chini society no jeng kaham ke beskango follow telangnani bagai se ajago abon bagai kebeng phainani kok krei tai norok mansak joratei norok logi rile jadi jesa mothani phanong thung jesa bodol ni phanong thung jesa party ni phanong thung norno jeng khabai khubai no koyo norok bo beskang tei logiri manna logidi haya ke ba unglok tei chuba su khai manna ro chuba lai jadi jeng o jaga kaisa be kaisa silcha nani kok haime silcha lainani abo thangnani kok krei jeng kebangma nu khabulai toklai ni rajniti naslai laimani rajniti jeng aroni phataro te kisa nongkhoi jeng thajing chini tabuk soyal saka tamnu desoti chini tabuk CA ni je matter abno tibo sing awareness khinai tai Tipra motha tambagi songso jakha abno tibo sing chini leaflet rok tongnai afru leaflet rok tilei jeng abno tilei awareness khlainai abon bagi nongni logi nongni suba su belai kheno nango nongni suba su kri ngai chini jotoni dofani ajaga suba su kri ngai jeng kebo beskango thangi manya nung ang laimangno chini walai bulai toklai ni rajniti un sung kelegi chini dofa chini society kelegi thangnai abon bagi tabuni ojorawo bebagni no jora tongo mahai tabuk sung walai ni jora lia kaisa be kaisa yasi sulai mazra belai ni jora lia tabuni ojorawo chini Bubagra chini bagi kebangma sacrifice klaika abon bagi chini Bubagra na hamjagi tongo kai chini Tipra dofa na hamjagi tongo kai norok je motho panung thung je bodol panung thung norok ni suba sub belai kheno nango ambagai sung Tipra mothani ingei jeng sikla rok tai chini okra sakra rok jotno chini Bubagra ni bekhakti norno koi firu kai thak jorawo nongni suba su belai kheno nango ar je area jung habuyo chini je bike rally khlainai rok habui mani jorawo norok mansak joratei beskangni tai ungklokni abo suba su norok tabu kebang mano siwo abon bagai kisah sajak ma banyak kebang jadi belai hambai jotno